Ing tutuking programa, mituringan yang rated PG. Kailangan ing patnube at gabe ding pengari para karing kayanakan a manalbe. King Chuuk, Kapampangan, Chuuk, abengan, kantahan, okrayan, ampong kumustahan. King Chuuk, Kapampangan, Chuuk, abeka, keni na kekatamu. Alang tuknang ing saya, keni King Chuuk. A shining day, everyone, and Happy New Year, katumbayers! Mimalaus kayu pu king first episode ning Season 7 ning K-Tube at atyu tamu pu keni Kapampangan Island, Ciudad San Fernando. Tara, malaus tamu at saksian ing palabas. Yaku pu pala ing bayung katumbayer, Jeremiah Gomez, ing kayabe yung mamanantabe king K-Tube. Tara, tuki kayu pu. Happy New Year, katumbayers! Amis da kong two partner. Happy New Year. Of course, I missed you, partner. I miss you too. Happy, Happy New Year, katumbayers! Welcome to the seventh season of K-Tube. Very consistent na susuporta king kekatamung programa, ken mang internet o king telebisyun, di ba? Dakal salamat pu. Siyempre, dakal salamat king kekatamung GNN TV 44 Pampanga family. At dakal a salamat king Kapampangan Island, Kapampangan partner. Island. Pigsadyan ta ini para king kekatamung katumbayers na talagang migsadya kata pa kening lugar a ini, keni tamu mig-taping. Banta pu, balu yu na very special ing episode a ini para kekayu ngan. At banta, e no mainip, partner. Yes, and what's new king kekatamung season a ini? Siyempre, ing kekatamung kapatad a Hans Lee, medyo e ta pa akayabe king buung season a ini, pero ing namang palit kaya for this season, i Jeremiah Gomez. Welcome, Jeremiah Gomez. Yes, metung na namang talentadung Kapampangan na akayabe tamung regular king kekatamung programa. Balu mu deng kayanakan ngeni nung ka-talented, ne? At saka, partner, aku na keka ing Pampanga mag-overflow ya kareng talents. Overflowing, that's right. Nya pin unique la ring kekatamung lahi, ing Kapampangan, siyempre. Ikwa me ken. Apagmaragul me, nukarin man. Yes. Ako pu, mama ko, katambayers, magbalik ing kekatamung tambayan, keni mu king Pampanga, ing K-Tube Season 7. Si JC. Surprise! Bella! Love you, Ma! JC. Dinan ming panaun ning maulagang oras, ala nang pekamaulaga, nune ing miyabe-yabe king Pizza Hut, make it great. Mayap a aldo, katambayers, at abe taya pu mikabandi king Kapampangan Island, i Mister Victor Pasamonte. Mayap a bengi, sir. Mayap a bengi kekongan, katambayers. Sir, bukud pu king bisnes a pagkabalan yu, balita ku pu, atin kayu pung talentu king pamagkanta. Sabi da, biyasa kung magkanta. Wow naman, sir. So, sir, dati pa pu ba magkanta na kayu pu? Well, before kasi mag-entertain ku Hong Kong, deng kekatamung D8s karin, entertainer ku actually king Hong Kong before kung meging businessman. Ay, kagaling naman, sir. So, sir, kapilan ya pu ba meg-start ing kekatamung Kapampangan Island? January 18, 2012. Wa, eksakto, 2 years kaya ngeni. 18 ngeni. Pwede tayu pu bang imbitan deng kekatamung katambayers na puntalan taya pu ing masanting a lugar a Kapampangan Island? Katambayers, siguru balu yu ne ing Kapampangan Island, keni pu arap Pag-ibig. Nung bisa ko pung manakit authentic Kapampangan foods, ne, manyaman, at saka alipe malagwang pamangan, Kapampangan Island. Kekataya pu ngan, we welcome ing kekatamung mikabandi keng Kapampangan Island, Mister Victor Pasamonte. Thank you so much. We had the right love on the wrong time. Guess I always knew inside. Sometimes goodbyes are not forever. It doesn't matter if you're gone. I still believe in us together. I understand more than you think I can. You have to go out on your own so you can find your way back home. But somewhere down the road, our roads are gonna cross again. It doesn't really matter when, but somewhere down the road, I know that heart of yours will come to see that you belong with me. Letting go is just another way to say I've always loved you so. We had the right love at the wrong time. Maybe we've only just begun. Maybe the best is yet to come. 'Cause somewhere down the road, our roads are gonna cross again. It doesn't really matter when, but somewhere down the road, I know that heart of yours will come to see that you belong with me. Yan, hello, katambayers! At malaus ko pu keng seventh season ning K-Tube. Yan, buri mi pung pasalamatan ing Kapampangan Island at kang Sir Vic at keng eganaganang bubuu pu keng Kapampangan Island. Happy second anniversary! At kayabe ke pu ngeni ing kekatamung K-Tube star, i Miss Camille Franco. Yan, kumusta na ka, Camille, after ning kekatamung Mutya ning Sinukwan? Mayap na ku man, Kabilyan Jem. Masanting naman ing kakung karanasan king pamakiabe king Mutya ning Sinukwan. Balu ku, magkanta ka kanu. Kapilan ka pa mig-start up, mig-umpisang magkanta? Ing tutu na yan, e ku naman talaga hilig ing pamagkanta. Pero adiskubri ku namu na makapagkanta ku, kaybat ing K-Tube, dininan na kung oportunidad. Actually, apin ini itang mumunang beses na magkanta ku king harap da ring marakal a tau. So, dakal a salamat king K-Tube. O yan, e tana pu paluatan, ikekatamu pung i-welcome ing kekatamung K-Tube star, i Miss Camille Franco. Ito na naman tayo, parang kailan lang ang huli, gaano man kalayo, tayo'y pinagtatagpong muli. Ilang ulit na kasakitan, pero paulit na bumabalik. Ilang ulit balak na iiwan, pero patuloy na gumagaling. Kay rami ng sakit na nilimot na pabayaan. Di maiwasang isipin na tayo'y para bang tumatakbo sa walang hanggan na kalye, tumatakbo sa pag-ibig na tila ba sa biyahe. Ikot-ikot lang, ikot-ikot, ikot lang. Ikot-ikot lang, ikot-ikot, ikot, ikot-ikot lang, ikot-ikot, ikot lang. Ikot-ikot lang, ikot-ikot, ikot. Ito na naman tayo, damdamin natin ay bumubukso. Tayo ay muling napaso, pintig ng puso ay lumulusong. Bakit pa ba hinahayaan? Minsan inisip lumayo na lang, ngunit hindi kita maiiwan. Mahal ka rin kita ngayon pa man. Kay rami ng sakit na nilimot na pabayaan. Di maiwasan isipin na tayo'y para bang tumatakbo sa walang hanggan na kalye, tumatakbo sa pag-ibig na tila ba sa biyahe. Ikot-ikot na, ikot-ikot, ikot na. Ikot-ikot na, ikot-ikot, ikot, ikot-ikot na, ikot-ikot, ikot na. Ikot-ikot na, ikot-ikot, ikot. Araw-araw, tulo-tulo, may unos na dumarating. Ano nga bang puno-tulo? Bakit nagtatagal? Kay rami ng sakit na di mo't napabayaan. Di maiwasan isipin na tayo'y para bang tumatakbo sa walang hanggan na kalye, tumatakbo sa pag-ibig na tila ba sa biyahe. Ikot-ikot na, ikot-ikot, ikot na. Ikot-ikot na, ikot-ikot, ikot, ikot-ikot na, ikot-ikot, ikot na. Ikot-ikot na, ikot-ikot, ikot, ikot-ikot na, ikot-ikot, ikot na. Ikot-ikot na, ikot-ikot, ikot, ikot-ikot na, ikot-ikot, ikot na. Ikot-ikot na, ikot-ikot, ikot. Filipao Delights, para sa sarap na hinahanap-hanap. Aha! Aha! Oo, atyu tana naman kening 2014 na. Keni GNN Channel 44, K-Tube. Yan, tambayan da reng Kapampangan. Oo, dakal manalbe keni, dakal a viewers ngening kaorasan. Wa naman, lalu na itang keng balikbayan pigkanta ta. Awa, itang i atsing, ano kaya, Dubai. O, itang atsu Amerika. Dubai ka kaya. Itang pigkanta tamu makanyud. Manalbe la kanyan, uling tututuk la rin. Happy viewing po. Paring Nandi, Ma'am Joan, paring Iner, yan. Ampo partang keni, itang wali ku, keng Dubai. Yan, kaya kayu po, ampo pa itang pigkanta tang atsu keng, atsu itang keng Duyung, itang mig-birthday ketang aldo. Wa, apin tang amanung keng Dubai. Wa, papagrit la. I atsing Nita, yan, tumutuk ko po. At katan yung ring kayabe tang Kapampangan ken. Wa. Maski e la Kapampangan, turu yung Kapampangan. Wa, nung e la uling nung Kapampangan la, mag-enjoy la keng palabas. Wa, siyempre. Aga na kaku pare niyang New Year. Fake la reng asali kung kwitis. Bakit naman? Ba e te la fake. Sula po ya pa ing stick, ba ya mamakbung. Kamantala ka fake rin? Malakwan la retang kay dalalam. Ah, baligtad lang e. Bal mo, malapit na naman ing Chinese New Year. Ay, buri mu sabian, balu me ing Chinese New Year? O, siyempre. Tama, menibat ka China? Menibat ku China. Pagselebran da yan. Pa, siyempre, patse menibat ka China, ing buri mu sabian, biasa kang Chinese. Atin kung sese dragon bale e. Dragon? O. Ay, tama nga e, bune. Kaya ka man tikang dragon. Awa, dyan mu ku. Ing asawa mu, dragon. Dragonfly. O, pati naman ing asawa ka, abe mu. Biasa kung Chinese. Chinese? Wa. Pota ka lang, mipakarine ka kareta manalbe. Ay, kabud na kami. Subukan da ka. E ku pagmaragul nung e ku biasa. O, sige, subukan da ka. Alimbawa, atsu i Kombeni ken. O. Alimbawa, nanya keng Chinese tang Kombeni. Atin kang kape, nanya keng Chinese yan. Chinese? O. Kombeni. Atin ko pung kokwa. Balamu Kapampangan ya mu e. Chinese ita. Atin ko pung kokwa? Balu me ing Chinese atin wa. Ah, makanyan. Alimbawa ini, Kombeni, atin ko pung aso, nanya keng Chinese yan. Aso. Kombeni. O. Atin ko pung kwa, detang chihuahua. Makanyan talaga, balamu Kapampangan mu e. Bisang mag-book kekami, o yan pu ing number mi, atsu keng screen. Atin na kung number ngeni dati ing kaya mu. Nanu man pu ing okasyon na available kami, maski nanu ing okasyon yu, at datang kami. Any occasion pu, birthday, kasal, binyag, pelalung mete. Agyang pung Amerika munta kami, importante balang gapanapun mumuli. At kareng ampong itamu neng misan malililitang landas. Wa, ini pu ing kantang gewa nang Basilio. Wa. Of course, ing idol tamu. Kepang panganan mi amu pu, banta mika version ne man. Wa. Keng sarili tang amanu. Kapampangan version. Yan. Ini, ini pu version Basilio ini. Wa. Version neng Batirso. O, Batirso ampo i Romnick Bayan. Kanakung kayabeng kabud mu matilu sa yarung. Nang buri mu sabian, yan. Sige. Paring Nandi. Yan. Happy New Year, kang tatang ku. Ing kanakung asawa, Rowena Simbulan. Happy birthday, belated happy birthday keng asawa ku. Happy birthday! Pakisabian da ka mu pang atin kung kailangan, pota atin kang kakilalang pipanutangan. Kasi ketang tongits mimalas na ku naman. Pwede ku bang manyad numerong mayanam? Pakisabian da ka mu pang atin kung kailangan. Sana ating artistang aka-date ku mu man. Okay ne kanaku, maski i Joyce Jimenez. Sana mitas ku pa pumogit magi kung flawless. Pakisabian da ka mu potang atin kung kailangan. Anyang mebasted ku king kakung pagloluan. Problemadu ku kanita paninu malakuman. Pangamakanyan maina ing isipan. Pakisabian da ka mu pang atin kung kailangan. Panenang kang sarili ing kakung isipan. At pangamabayat na problema kung daralan. Karin da ka aganaka lagyu mu yang ausan, Lord. Patawad. Tau ku pung makasalanan, makasalanang lelangan. Lord, patawad. Tau ku pung makasalanan, makasalanang lelangan. Sisimba ku mu pangaatit tiyempuan, nung atin kasalobin ya keng pisamban. Sisimba ku mu pangamitatagun, mesaluput ku keng pagkakataun. Sisimba ku mu pangakailangan, pagkanita ala nang pisasabian. Misan maliswas ku, e pa yari ing misa, keng relo ku makalawe, mayari na sana. Sisimba ku mu bang masanting lalawan, bala da ring tau na ku kabanalan, bala ra ala kung bakas kasalanan. Pero ketang misa, ala kung antindanan, Lord. Patawad. Tau ku pung makasalanan, makasalanang lelangan. Lord, patawad. Tau ku pung makasalanan, makasalanang lelangan. Bala ku mu dati na agyu ku na, agyang aku mu mie na kung payapa. Atin kung obra babai ampong pera, pangamasaya ku e ra kakilala. Aganaka mu anyang ala na, keka pasaup ku o kinunu karin ka, pangadakpak aku itang kamalasan. Misan naisip ku, ika pa ing sisian, ninung magaling ketang pisasabian, ninung matulid, ninung maglaram, mangapapiling ku king daramdaman. Magwalu ra ka, e ku agawa man, susuluan ku ing grasyang kaku bibie mu. Kakanta kung pane dapat mu bayad ku, pane kung alang oras keka o Ginu, nung ikang milako oras kaku makananu, Lord. Patawad. Tau kung makasalanan, makasalanang lelangan. Lord, patawad. Tau ku pung makasalanan, makasalanang lelangan. Malaman ang kakatuk keni pusu ku, e ke paluban panayan saradu. Tuktuk ning bunduk nung nuan manikyat, lawen ke pamu mabundag lagnat. Dapat itamu mipaku keng krus, reng kasalanan tamu ilamat bus. Manyad tamu sanang tawad kaya, militad sa salsa ng problema. Panay kung salita, panay ng da. Itang ang grasya, muli kung managwa. Kaya kung pasalamat ka, kapilan ng Ginoo. Patawad. Tau ku pung makasalanan, makasalanang lelangan. Lord, patawad. Tau ku pung makasalanan, makasalanang lelangan. Lord, patawad. Tau ku pung makasalanan, makasalanang lelangan. It's a brand new start. Things will go your way. With a new beginning, for you we'll go on singing. La, la, la. Oh, hooray! today. Nothing has to make you cry. Don't know why I didn't come. I feel as empty as a drum. Don't know why I didn't come. I don't know why I didn't come. I don't know why I didn't come. And that will do it for our episode. Partner, nanu nga sabi mu kareng kekatamung special features ngening episode a iti? Ay, partner, ala kung asabi nung ali kasanting dang kasanting. Meg-enjoy ku talaga. Yes, i-type ye mu pu ing KTUBE and click like. Ayan, be a part of our growing community. Mag-comment, mag-post videos and photos. Siyempre, possibilities are endless. See you there. At paggewa da yan, partner, lunto la ring karelang pictures and videos king kabuuan na ning lalawigan Kapampangan. Yes, and to some other parts of Central Luzon. Yes. And before we end this show, pasalamatan ta ring kekatang sponsors na alang sawang susuporta kekatamu, partner. Ayan, McDonald's, OG Road, Pizza Hut, Robinson, Star Mills, and SM Downtown. Willie Pao Delights, San Valley Escape, Kulyat Empanada, Ate Bapa. Of course. And syempre, Salon de Zambrano. Of course. Syempre, ing peka-espesyal a sponsor na mig-accommodate kekatamu ngeni, ing Kapampangan Island Grill and Restaurant. Dakal salamat pu, nako, hopefully. At balu mu ba, partner, sabi nang Tito Benny, baka kanu magkaroon repeat performance keni for our Valentine's episode. Talaga? Ayan. Pota mas magarbo, ne? Kasi Valentine's eh. Kailangan, partner. We would also like to thank, syempre, not to forget, ing mikibandi keni king malagung lugal a ini, i Mister Victor Pasamonte. Dakal salamat pu for accommodating us here in your lovely and ambient grill and restaurant, Kapampangan Island. Ikwa me kanabe. Dakal a dakal a salamat pu. At see you next episode. Keni mu king pekatambayan da ring Kapampangan, ala nang aliwa, ing K-Tube. Abe ko, kumpletu ne ing barkada. K-Tube, Kapampangan Tube, abengan, kantahan, okrayan, ampong kumustahan. K-Tube, Kapampangan Tube, abe ka, keni na kekatamu.